Kardom nilibini seven along adaba berta thandang sami brisumai disopi non berta thebi pen arjitha. There are log LP school long headmaster Boronson Teron pen school hem kisungalam nagpachini do. Non bertang ton pen arjitha. Hamren constituency ka parlo there are log LP school long headmaster Teron Sangho pen school hem kisungalam kapachini pon laki. Prabjin pen dak there are log LP school hem along kisunang pajok pon thaputa kithegi dingat trompan mate KC tumapan tuning dipon. Sunsi non Prabjin pen school hemalong akisung laki osomar tumaphan kapajun jia lang sitami ave lapen han an gitun biji adim sitami ave lapen boundary tami ave lapen aprang ke nili bang school hemalong ke bang chenga hot ke osomar sitami ave bang phove sitami non ke nili un an pen school ka pa mepon bor I ponsi non ke kadu ka ve ke phokebra trok student dolo pusi napachini don lasi Prabjin pen ke isi ka chari ke thege dinga tumphan tuning report Hamren pen Dhoni Ram Ronghang News Text Report B News 7 apen bertang ton pen lang ponik tha Achala bangso school along nangli no headmaster liglo headmaster la bangso school along akisung akatora kopipido la pen konsela sor kopipisi nangli tumhan awar sai nang kipuniglo la daka kisung derar lok LP school along nili headmaster lo la pen nili men ke la ke Bronson Teron lo la si non nili hin pen ki pujida kisung katora doru mane jasemet ke lang tau somar MDM kapona ya huta lang osomar pen hempen cewan wete da lang akini juno la tai silo la pen toilet la haita miwi la ke toilet latrine la haita pon miwi repairing nang pipo posita no anta repairing long le la loison ke la pen hem aprang extension isia hem dola athak abang hala so hem ta repairing hang don bom la ta long iki amasila irumet si KG2 class 5 and maintain bom iglo dak pensi la si jasemet ke langa bang sung udah langa bang la si sia kisung la hello la be teacher ada tua bang ke neli tumbang ini do da student bang ke 56 do KG2 class 5 an teacher bang ke bang ini lo assistant teacher bang ke la ke long biram tiga thak ko masih neli hin pe nang than ni la an lo achala bangso akisung la hay repairing nang like hang pen nangli tum Karbiang long autonomous council kachari bom education EM lapen CEM lapen local EM apan nang lihin pen kachuning riponji mak kupine kacho hang ponji ason duik na nalihin pen kachuning riponji ke do bonsitala telitum CRCC bate blog pen do la blog atu pan ke pi dun ulo gunur sopa hut seta nelitum alo pale do direct MAC la pen CM tu ma pan ke nilitum lo belang hai setala gunur sopa hut seta nilitum akinang dia son anta sidun la pen la dake PS there are locks LP school la ke PS polling station la se dake boundary wall ta nang pi vek nang ji pene barikha lote chelong chanong bi phak la berenda long a hiang si usomar kat sapasum la si latum council so tamatha pen la dake PS adim an ke boundary wall ivek nang ji pusi nelihin hat masorahin pe neli chuning report la ke kosono le ke lang pankrivi inglong awar an ke boundary wall pipede sita ai scheme ke donang jibon puneli mata
a the dak ta ke la dak arada tum sita la MEC pen cheng lok MLA MP anta vote ke jok dun la si la dak long hawar a somara tum sita ki joy ke dam pen sekolah he mesen nang ji pu alang li sumat hanang ji ku sen lihin pen ke chuning ridol lok nang ivek nang ji usi Sotangte la nangli school Derar lok LP school along dake polling center se puri lo bangso polling center along alang litum nangka humri la son doig mala CM atum la education EM atum ekene latum nangka humri kevela bon sita kene la SI atum abang ke wang lo school inspector atum abang ke phong wang lo kasi alang litum abang ke wang lo sita misen lo aprang ke ne liwang wiaku 2020 bang ke somar bang poeta bang poet la si hala suhut ke asamis medium sida la penelitum la rat rong chingwai si nilitum convert lo English medium pen convert ke non somar 56 ke dak dolo la si baidu la SI ti alangli wang pen hilisuma phanta kachuro pi te kang lo mane mi ulo aprang ke somar la anawe no se ta non ke do ulo la chalo